Blanco pa sundo sa presente ang pilar PNP, sa kung si Isay ang mga nasa likod kang surunod-sunod na pambabadil sa saindang banwaan. Pinakahuri ka ini ang nangyaring pambabadil sa Sitio Kibalak, Barangay Abukay. Alas 7:45 ning banggi kang nagtalikod na Domingo. Ang biktima iyo ang 29 anyos na si Jomar Leona I. Dumasig. Binadil si Leona mantang nagkakawat sa iyang cellphone sa loob mismo kang saindang tindahan. 4 na tama ning bala ang sinapo ni Leona. Na-recover sa crime scene ang tulong basyo ning bala ning kalibre 45 badil. Ining perpetrator na nagbadil kay Jomar, luminaog pa sa tindahan. So, pinutukan pa siya more or less mga hanggang 3 putok pa. So, nag-sustain yung biktima natin ng 4 na gunshot wound. So after po ka ito, ining suspect is nagdulag na. Po ang tama niya is below the nasa abdomen area po. Saro digdi sa may side and then digdi sa abdomen po. So duman po siya tinamaan ng bala. Sa tala kang hipatura, ang kaso ni Leona ang ika-4 na shooting incident sa saindang banwaan. Sigun sa PNP, pigaaram paninda kung konektado ang 4 na pambabadilgadan. So ini po na-recover ta na basyo. So tinon over ko po ini duman sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para po mag-undergo siya ng ballistic examination. At the same time, ipapa-cross-match mi po ini regarding po sa mga shooting incident din na nangyari within the area of Abukay using a same caliber 45 pistol. Sa mga maut magtistigo, bukas man ang saindang hipatura, asigurasyon kan PNP, matatawan nindang hustisya ang pagkagadan kan mga biktima. Sa presente, padagos ang pinagigibong operasyon kan PNP, ngani masusugman ang mga personang may pagsadiring bako lisensyadong badil, ulus firearms. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal